Hillside me ngohpulan tingmei lam ngla yong le tan ei. Lungmei la ham ngohpulan tam yong ei, wangpa te keman-e li shelo le. Wang jam shao la kha. Yong. Tam yong ei. Keman phei. Tamlo Angwan. Angwan Ang. Sa. Panchao me, service la jing, ya jing ja sa ngoi peinang. Ta shot ko dawa. Program ba chu ba chi chu ta ro le bu. Ayoi wa chu gang. Chu ke ye ma mot loi le le yem to ko ka ma li li thao. Li gung li yong e ko de ha gang e. Wa chu gang mo shi ma tan. Ko ba ka ma la khawang bang na min yong ba ka mi ro. Thao program wang le ba wei. Ba chin de gang shim pa lang pa e shi le ang pa. Ka ba pe wang pa. Tap lo wang. Pastor. Tung wei nok wei ba lan. Pa shi tai lan, pu shi pa lan. Apong pe ngo la ve. Ya sa de au neng. Mo ba bu, au neng ga kum le yem bu program. Ong ya ve, te kum le yem dei bu. Wa chi gang du nyam chi mi kama yok ni sang de ma chi mi ngai ma dum thang mong thang ni yem dei bu thao program wang ni bong bu gang cha ni ha wang ha gang a. Ngoi shi ma tam bu de. Wang ba ma kama le mi. Te mong bai la lak. Gük le pao. Tao ko ba na. Tao, nyoi ching pan chau. Program number 1, Akung Woilak, Pa J Opet, Aonan Secretary. Number 2, Toiwang Yoblak, Jainao S Manpa, Youth Pastor, TPPP. Opening tune. Number 4, Aoleng Cheng, Pa J Motan. Number 5, Aoleng Hem, bracket A, Natan Lan, bracket B, Sukolan. Number 6, Mongmei Ngao, Pa J A T Angwan Ang, Tamlu. Number 7, Aoleng Monyu Chingne, Kawang Dem Moi, Minyong Pa, Hayang Moi Man Yu Yoblak, Reverend C Nangom, Pastor, TPP. Number 8, Wonhei Wangpu Hepak. Number 9, Toi Teme Yoblak, Miss Yayao, Women Pastor, TPP. TPP. Kema tenyih ka legeng le paolak ngoh tüo ngoh tei. Hükeange tüo program te wei lei, wei lei. Ka mi program number 1. Ükong woilak. Program number 2 ma, toiwange yoplak, Jainao S Manpa, Youth Pastor, TPP. Teman pe tao yop kani. Üjaopa, üyin wangdang Kahwang, shemil lamphi tang mepu nang shüpshe üyong, nang toishao üyong jingne she yelakpe, nang üjaopa minyongnang. Nang te yoppe tane ngohpu, tao Aoleng Monyu, taitam, nyih hei pak üyin ümei phih hei lange ju mei wan ma, jing mei wang ma phapu jingne she nang minyongnang. Jaipa, wangpa woiyongla, Tinglong nokwanglan, pastor woiyongla tempe, umeinok wenyu weipalan, yiwang me taitam namnopalan, shingshemanpe, jinganlan, ko kanle taipe, hügüm hagüm. Kahwang keman kete te juji janpak tinghang te yigak me mama mong me minyong phaka. Kethate kekonge kelo me meya yop tingpu. Yoppe mo me noi hagang tenyih-a. Tamlo wangheng kegan kegang teileipe nyih nyuyang. Hükeange keman yak me jem yin ngohlape me jingan te nyüo le tüonang. Hawa nyi te gang wat gang meng le gongpong. Ga nyao sample na. Üm o nyoi pa nang a lang wan hang e hai. Hami ka lang o. Hapa ta üm o te nyik lang o. Hami a thao naman nyi lak nde ngin ngok ka nyoi. Nang pu nang pa pa, hami me wang pa ma, nang a tenyih, ong ngang poi kala, kong ki, ha hapa di bu. Hami ngao ba formula. Hapi kelang ngo. Kelang ngao ma. Yipsi hang ma. Keman chipsi tumba. Hongli mong ong a. Yong ngai yong ngai yong la. Chipsi tum la. Ngong phai ma. Ngai ba. Habang phai nao. Tenyih keman. Hükeange mi mai ngohpe sha keman pa, jimui yejai me hala, pa yar me ngohpe kala, tingpe sha la awei yejai lak ting, ngoh ung phai ye, sha mi ta tam tai. Mi hawa nyi tam hami, anyi te tuan lai kha ibung yang ma. Lima bu ganglam kali ye ma. Thao ma ba chin na decoration ta li le. Gele tuan lak tingang hami khalam ep ong na ngota. Cha hami sample anyi. Hami a. Keman mong mai lak ta. Long mai man lang ola nyoi. Hon ngai kha hau yong. Khe ta ma. Hami a tuong lang ong dong. Hami min yong nyi ging bung yang. Keman chin ma wai lok le tuan lang ong bai. Tao lang ba bom le tak le. Thao chin gan da mi. Khali. Chai le tam dai. Khe choi mong mai kha. Min yong ba pha kha. Ai te ma nyi. Age mi ba ma. Hello, nanya unba. Ami. O, tep gi lungkai, khum lung tiang tai, yang mam la, sha chi pang wang, au leng nang. Au leng nang. He. Sha chi pang wang, au leng nang. Sha chi pang wang, au leng nang. Au leng pang po mo nyu nap. Wang wang mai pha. O, mai ha la le sha nyu nyan mai pen ying le. Wang nao hi pa kenyan tau. Pang mek lang ngai mi ong la. Mi ong la. Pang mek lang ngai mi ong la. Pang mek. Jeng yang pun ha wang pun chai tu TOM. TOM. Wang pun chai tu TOM. Hui sung wang ha wang pun chai pu TOM. TOM. Wang pun chai pu TOM. O, chai cheng pun ha wang pun chai pu TOM. TOM. Chai cheng chai pu TOM. O, wang cheng pun ha wang pun chai pu TOM. TOM. Wang pun chai pu TOM. O, mong cheng pun ha wang pun chai pu TOM. Wo hei, wo hei, wo hei. Ya ban cheng chu me ta la. Le wang wang tu cheng chu ku wei wei hei. Ya ban cheng chu me Wong ma leng kai i la nang wang toi ba te. Okay, okay, okay. Ya ban cheng chu me la la. shu pu ai ui ho, ui ho. Ya pan shen shu me ta la. Shen yai wan ko shen shu pu ai ui ho, ui ho. Semen su le ngam pu nyu. Wong ma le kai i la nang wang tui ba ta. Okay, okay. O yong wan nang wen yong na. Ling mo nyu tu wan hoi man tam pu ta. T O M. T O M. T O M. Wan pun sai o T O M. Tam dam la. O, yin yang wen ha, wan pun sai o T O M. T O M. Wan pun sai o T O M. O, yin yang wen ha, wan pun sai o T O M. T O M. Wan pun sai o T O M. O, san yang wen ha, wan pun sai o T O M. O, wan pun sai o T O M. O, yin yang wen ha, wan pun sai o T O M. T O Mayday, mayday. T O M. T O M. Wan pun sai o T O M. Sam yang wen ha, wan pun sai o T O M. Wan pun sai o T O M. O, Wan, wangpa te shan pak pa de. Ba, kan la tai ba. Kan la tai ba tam lo wang heng. Hako, hakeng. Happy Aoleng, nama ke ta ta mi ta tam tai. Ung dam la. Tam lo wang heng ma. Het pa ko yung tam la tim ba. Tam lo kong sul. U mai nok nyi yum pa ko yung tam la. Um lo ngok pa. U mai nok Konyak lan. Society member ya pau khung. Student. Tam lo youth. Ong nang. Kem pa thep se tim la. Kem ko ta hami pa. Program mai ta. Tini. Ala pai ta tam tai. Yan mong mai la la tai. Ka khung e pa mong. Thep se kek ko ta nak si ta man heng hang la pa. Program kem la. Ok. Oi. In chin. Ke pa. Jime khalam ta. Ka kung yang ma pat ta. Yemai ko ma hami. Mission hem la yok khap. Jemeng society ta. Mong ya ha bung yang ma. Hami ba mo tau yok khap. Kaman kem pa. Thep se tem. Chu tai mong chang tang yang ko ta mi pa program ti nyu gung lok tai. Ya san mong. Ma ching wan te. Mu yang ma te te wan te. Lak ka pen na. Pi run yang mong no atam na. Hüyang poi, nyoi palan, anyo lungmei lan, atam ma hatüo pi, yuwen pemu, te tao yang mo palan mo na. Hüyang hatüo tenyih, tamlo chingshao me, chinlalan a, ling a. Tenyih ling wang a tai pu, yo. Aoyang hipak, ling wang ke. Hango ye tai pe, mi khiao ma hango ye li pe ye le lak jingne. Nahalan hüyang a, yoi kahtoknyu yu, ülao ja te li pe jam jam she. Hatüo nyi wok mong me, okai lei pu he tim me ta pu. Hatüo mo me, o me. Hüyange nyüo angpu, chinlalan hatüo okai lei pu. Khongkam pu pi yuwen pe, kana mong ma ang ne. Hatüo hipak me, anyo ngai wang ma, kana ma teman tu ma ki. Nang moiman tampha, ole muru, tangme nang yelakpe, yin chinglo shangshao pu shimin lampi ese tangme. Sha wangpek la te Taiwan te nang ane moiman tampha. Jisu Khrista min me, minyong pha moiman minyong poi, Taiwan te shao pa nang mo. Amen. Program number 8. Mune wangpu hipak. One. One, two, three. Mama! Chalo. Tokphai lam ma, tokphai lam ma. Kang ngoi ko. Hatüo leng-o, wangdong ümei leng meng ngai küm, ümei leng. Kangsun Longmei ba! Kangsun Longmei ba! T. Sejong, apa Hongai. Nigo, nigo. Lai, ai. Hagi ting yang ko. Hagi ting ai. Long đi này. Tao khapang le ke ke chao si ke. Ai ga ke mai mai yong. Man apong no le yim la be bi küm be ding de thao. Hüng hao yak ton pha lang o de ya keng e. Yak tong plang te. San pa kep tang de. Hello. Hami ma tenyih no shaka ba de hüng hao pha lang o de. Hami ya san pa kan bung de ko nyek pa nyek pa peng peng la semam de pai ko mai. Hami kaman thao wa ton bu. Watonpalan me first ngaipu, Manpa Youth Director, hapa pai mei. Pasa ba nang ta pai yo. Second me Liwang. Ai, ko ong man ho. Ji jeng ko teng yang. Bamboo Race, hami, Chongji Chongla me ongpu, Chongji Chongla me ongpu longmeilan, longmei category me, first Modan, second Yongyo. First Modan. Oh. Second Yongyo. Tongtoi gari lokpe me. Aoneng mong me tongtoi gari thoipe me, first Ayan Agüm, second Ayan Anyi. Keman Tamlo Wangheng me Yang Shepa pa, first Hengta, second Nakong. Aoneng mong me, Chongji Chongla gaipe me, first Ayan Anyi, second Ungshong Ei. Thaowe, gu shulanpu me first, second te yi, hanyoi khükong keman gok shuhong dong, hanyoi first ngaipalan te pha tei. First ünde Aoneng category me first ünde Ayan Agüm. Temoi Ayan, Aoneng category me wai first Ayan Anyi. Hüpoi me Pumeinok first. Küküm pangte ümei leng, ütao yeleng hükoko. Gu shulanpe me first ütao yeleng naoyalan. Program number 2. Toite me yoplak Miss Yayo Women Pastor, TPP. Tao, keman, mot kem le yop ei me, kokapa ta shenyi. Lungmeilan. Lunglan naolan. Naolan, ta ja. Mongmei ya. Mongmei ya. Kema kem mongmei dei. Hüpi me aoneng-e goi le ging le yepe me. Yewangpu ngoh tei, yelappu ngoh tei, ge lupeilan-e shingküm tei. Yuwangpu, yumoipu. Yang ma, hei, yetalak, jimi, ingo yang yoi ta, ta, kem le. Kemeng chep ung le, ngui lak, ngai gang, shukang, ngui lak pa, ding de keba lili e, yulak pa, yu pa tan ha. Hemi ma, ya pau, o, pukung de, jimi, tan lak pai, pa ong, yoi ketang, tan lak, lak ngo pe. Three kum de. Mrs. L. Penchak, Ngun Konga. Ke pao le kene ya pa bung ke, ni la na pa, ta ta me. Tau program la bra chu, mo buk la, bot kum le yep lak, yep lak ding da, hako hoi ni da, sa tak ya. Yop kening. Sipsi ma wang ye thama pai pu pa, yang yen kawang. Hipak siang a yen amai nang apha tam, nang tiya sanyali thama na minyong phanang. Yong wan pa kawang, chuai hipak ane. Wai ke lak chia pai no, se chute mong sang a yop atan ngoyeng ki hayang poi tamlo teman. Wang heng lan de nang sipsi bu kai nang akan bu kai, tini nang yasa nyali hipak amai nang apha tam. Wang hi nyu yepa teman yuyui te supu activities linga chonong wan da kawa nang simil lam hidang nang mui hemana tam huchina minyong phanang. Ngai wang wa do tamlo wang heng teman mui rantang ma Konyak aoleng ngunyu hatu ki semai bu pamia ok nang chine kawang nang tuyop nang. Tini bu tai tem lili nang tuyop yang tui wang pu ki e. Chape macha semai pam so tam ni minyong pa yang e. Jisu Christ amin mi yop e durana se upa nang mangat ye. Amen. Nong na nang ta bang. Ta to.